sinn de Pierre, 61 Joer, Lëtzebuerger. Dat war e rouden Honda mat 360 Kubikzentimeter. Déi Zäit war et e super Auto, well ech deen éischte vun all de Frënn a Kolleegen a Frëndinne war, déi deen en Auto hat. Do war et egal, ob en 360 Kubik oder 500 gehat huet. Do si mer mam klengen Auto zu 4 Leit hannendran an ënner e Surfbriet um Daach op d'belsch Küst gefuer ass. Hautdesdaags fiert ee mol net méi mat enger Méimaschinn mat 360 Kubik duerch de Gaart. Eng Kéier zu Dikrech, dass de Blëtz drageschloen huet, mee ouni Elektronik huet dat guer net gestéiert. Nee, ech hunn e selwer kaf. Happy Birthday Losch fir déi 70 Joer!